Dechnoleg. Croeso chi yma. Croeso arbennig i chi sy'n ymuno efo ni ar y we. Da ni'n gobeithio bod chi'n gallu ymuno efo ni'n iawn, bod y dechnoleg yn gweithio'n iawn, a bydd y cyfan yn fendith i bob un ohono ni wrth i ni ddod at yn gilydd. Da ni unwaith eto yn y neuadd yn Rhiwlas, ddim yn gallu cyfarfod yng Nghapel y Ffynnon, ond yn ddiolchgar am gael defnyddio ganolfan dros yr haf fel hyn. Gadwch i ni wrando ar air Duw. Dwi am ddarllen ychydig adnodau o Salm 32. Gwyn ei fyd y sawl y maddeuwyd ei drosedd, ac y cuddiwyd ei bechod. Gwyn ei fyd y sawl nad yw'r arglwydd yn cyfrif ei fai yn ei erbyn, ac nad oes dichell yn ei ysbryd. Tra oeddwn yn ymatal yr oedd fy esgyr yn darfod, a minnau'n cwyno ar hyd y dydd, roedd dy lawn drwm arnaf ddydd a nos, sychwyd fy nerth fel gan wres haf. Yna bu i mi gydnabod fy mhechod wrthyt, a pheidio a chuddio fy nrygioni, dywedais yr oedd yn cyffesu fy mechodau i'r arglwydd, a bu i tithau faddau euogrwydd fy mhechod. Un o broblemau mawr byw yn y byd yma ydy sut dyn ni'n delio fo'n euogrwydd. Weithiau dyn ni'n teimlo'n euog wrth feddwl am y perthynas a'n gilydd. Ond pan dyn ni'n dod i sylweddoli bod ni'n euog o flaen Duw, dyn ni'n sylweddoli mae dim ond Duw sy'n gallu maddau. A mod i trefnu hynny yn yr arglwydd Iesu Grist. Ac felly mae'n emyn gyntaf ni yn canolbwyntio ar hyn, yn rhyfeddu at hyn. Pwy o arglwydd allai byth achub nhw ei hun, ein cwilydd oedd fel dyfnder môr, dy ras oedd y ddyfnach byth. Dim ond ti all achub, ti yw'r unig un. Dim ond ti all yn codi'n fyw o'r bedd, deith os lawr i'n hachub o'r tywyllwch di. A dim ond ti sy'n heiddi'r clod i gyd. Dim ond ti all codi ni o'r bedd.
ti sy'n haid i'r clod i gyd. Gadwch i ni weddio. Dim ond ti all achub. Arglwydd, da ni'n dod gyda fron fel rhai sy'n cydnabod ma'n hyn i gobeith ni y bore yma. Ydy dy fod ti wedi bod yn drigarog, dy fod ti wedi'n cofio ni, a dy fod ti wedi cuddio'n beie, wedi maddau yn pechodau. A dy fod ti y bore yma'n yn croesawu ni i dy gwmni. A da ni'n gweddio byddwn ni efo'n gilydd yn profi gwres dy gariad, ac y bydd yn calonau ni o ddiwn tad yn ymateb mewn llawenydd ac mewn diolchgarwch. Tyr di'n plith felly, ac arwain ni gogoniant i'r arglwydd Iesu Grist. Amen. Reit, rhai o'ch chi blant yma, mae rhai eraill ar wyliau, rhai ar y ffordd dwi'n credu, ond mae'n dda bod chi yma. Mae yna un sydd ddim yma bore yma, mae'n cael ei phen-blwydd yr wsos yma, Anwen. Ond mae'n cael ei phen-blwydd yn un, so ni'n meddwl falle bod i chydig bach yn anheg rhoi adnod i Anwen i'w ddysgu. Ond be dwi wedi gwneud felly, di meddwl am adnod i rieni Anwen, so dwi'n siŵr bod chi'n gwylio adre, a felly dyma yna adnod ar eich cyfer chi o lyfr y Diarhebion, pennod 22 ac adnod 6. A yr adnod ydy hyffordda blentyn ar ddechrau ei daith neu ei thaith, ac ni thri oddi wrthi pan hyneiddia. Y syniad ydy bod rhieni yn dysgu plant ynglyn â Duw, ynglyn â ffyrdd yr arglwydd. A mae'n gyfle yn dydy, mae'n gyfle i rieni gael gwneud hynny. Mae'n fraint i rieni allu mynd ati i arwain i plant i gael gwybod am y pethau mwyaf pwysig, y pethau mwyaf gogoneddus. Ac o ddechrau pan mae'r plant yn fach, dyna chi fendith. Mae'n helpu'r plant trwy hoes. Hyfforddiad blentyn ar ddechrau daith ac ni thri oddi wrthi pan hyneiddia. Rwan, i chi'r plant eraill sydd yma bore yma, mae gennau adnod ar eich cyfer chi hefyd mewn munud, ond da ni byw mewn amser lle mae lot o bethau'n newid yn dydyn nhw. Wel, yn un peth mae gwyliau wedi dechrau, mae hynny'n newid yn dydy o. Be ydych chi'n neud os dwytha? Os ydych chi'n cael mynd i'r ysgol, os nad oedd rhywbeth wedi stopio chi rhag mynd i'r ysgol. Os nesaf yma, ydych chi'n gorfod mynd i'r ysgol. Chi'n cael gwyliau. A mae'n braf gallu cael gwyliau fel yna yn tydi. Mae hynna yn newid. Ac un o'r pethau eraill sydd yn newid ydy pan da ni yn mynd allan y dyddiau yma, mae'r haul yn gwenu. A mae lliw yn croen ni newid yn dydy. Da ni'n cael lliw haul ar yn croen. A wedyn, chi'n gwrando? Dowch wan, pidwch poeni bod rhai eraill yn cyrraedd. Ni. Efo. Aros i. Reit, gret eich gweld chi gyd yma. Dwi'n trio sôn ynglyn â newid, fel mae pethau'n newid. Da chi'n gorfod mynd i'r ysgol wythnos nesaf yma, mae pethau wedi newid achos bod y gwyliau wedi dechrau. A pan da ni'n mynd allan y tywydd braf yma, mae lliw'n croen ni newid achos mae'r haul yn gwenu arno ni a mae lliw yn croen ni yn newid. Wel, yn y Beibl rwan, yn y Beibl, da ni yn cael hanes lot o bobl yn newid. A dwi'n siŵr bod chi wedi dysgu yn yr ysgol Sul ac adre ac wedi clywed fan yma yn y capel wrth ni ddod at ein gilydd, hanesion am rai sydd wedi cael ei newid. Yna un hanes am ddyn oedd ddim yn gallu symud, oedd yn gorwedd yn ei wely trwy dydd, a dyma'i ffrindiau fo'n dod efo
a gollwng o trwy'r to, ydych chi'n cofio? A dyma fo'n cael ei achau, dyma fo'n newid, lle oedd o methu symud, oedd o wedi newid, a oedd o'n gallu symud, oedd o'n gallu rhedeg o gwmpas. A dyma fo'n gadael y tŷ, nid trwy'r to, ond trwy'r drws, achos oedd o wedi cael ei achau. Un arall gafodd ei newid, oedd dyn o'r enw Saceus. A dwi'n siŵr bod chi wedi clywed ei hanes o, a ydych chi'n gyfarwydd ei hanes o. Dyna chi ddyn, oedd o ddim yn ddyn neis iawn. Oedd gennym am lot o ffrindiau. Achos oedd o yn, casglwr trethi. Oedd o yn hel pres gan bobl i dalu i'r... Nid jyst i dalu llywodraeth, oedd o'n hel lot o bres iddo fo'i hunan hefyd. Ac oedd yn gyfoethog achos bod wedi gwneud pobl eraill yn dlawd, a doedd neb yn rhyw hoff iawn ohono fo. Ond dyma fo'n newid. A da ni'n clywed amdano fo, a dweud, wel, os dwi wedi twyllo yn rhywun, dwi am dalu nôl iddyn nhw 4 gwaith gymaint nes i dwi'n oddi arnyn nhw. A dyma fo rhoi hanner o bopeth oedd ganddo fo mwyn helpu pobl dlawd. Mae fo'n cael ei newid. Ni'n ffeindio pobl fel hyn yn cael ei newid. A maen nhw'n cael ei newid pan maen nhw'n dod i gyfarfod Iesu Grist. Yr arglwydd Iesu Grist ddaru newid y bobl yma. A dyna'r un peth sy'n mynd i newid ni yn calonnau. O'n i sôn ar y dechrau am fadden pechodau. Mae eisiau mwy na jyst madden pechodau. Da ni eisiau, yn ogystal â madden pechodau, da ni eisiau cael calon newydd, calon lan. A dim ond tu all achub oedden ni'n canu. Iesu yn achub ni. Iesu'n yn newid ni. Iesu'n yn harwain ni. Felly, cyfarfod yr arglwydd Iesu Grist ydy'r un peth pwysig sydd eisiau ni gyd wneud. A dyna fyddwn ni'n meddwl amdano fo, be ddigwyddodd i bobl yn Thessalonica pan fyddwn ni yn mynd ymlaen i'r bregeth. Ac felly mae gennau adnod ar eich cyfer chi, daeth mab y dyn i geisio ac i achub y colledig. Dych chi'n gallu deud yr adnod yma efo fi? Daeth mab y dyn i geisio ac i achub y colledig. Mab y dyn ydi Iesu, ynde? Oedd o'n ffordd oedd o'n cyfeirio ato fo'i hunan yn aml, mab y dyn, i geisio ac i achub y colledig. A'r colledig ydy ni heb Iesu Grist. So, nawn ni ddeud o unwaith eto. Daeth mab y dyn i geisio ac i achub y colledig. A mae'r emyn nesaf yn emyn mae rai sydd wedi cyfarfod yr arglwydd Iesu Grist yn gallu ei chanu achos bod ni wedi cael yn newid. A dyna dyn ni am gael nesaf. O'r fath newid rhyfeddol a wnaed yno fi. Daeth Iesu i'm calon i fyw. Torodd gwawr ar fenaid a tebwyd fy nghi. Daeth Iesu i'm calon i fyw.
Gadewch i ni droi at yr arglwydd mewn gweddi. Gadewch i ni weddio. O Dduw ein Tad, da ni'n diolch i ti wrth i ni droi at at unwaith eto am dy holl drygareddau. Rwyt ti wedi rhoi diwrnod arall rhyfeddol o braf i ni, a ni'n gallu mwynhau dy greadigaeth, mwynhau gweld yr awyr las, teimlo gwres yr haul, gweld y mynyddoedd o'n cwmpas yn ei gogoniant. A da ni yn gallu deud yn wir fod y nefoedd yn datgan gogoniant Duw a'r ffurfafen y mynegu gwaith dy ddwylo di. Ac o arglwydd yn Duw, da ni yn cofio mae arwydd o dy drigaredd di ydy'r holl fendithion tymhoro ma da ni'n ei cael nhw. Ond mae dy drigaredd di weld yn fwyaf clir yn dy fab yr arglwydd Iesu Grist, yr un ddoth i geisio ac i achub colledig. Ac felly wrth ddod gyda fron y bore yma o'r newydd, da ni yn llawenhau yn y Duw sydd yn achub. Da ni'n llawenhau yn yr Iesu ddoth i fod yn waredwr i ni. Da ni'n gorfoleddu yn y ffaith o Dduw'n Tad, dy fod ti yn cofio ni, a dy fod ti'n caru ni, a dy fod ti am wneud daioni i bob un ohono ni. A da ni mor ddiolchgar am yr ysbryd glân sydd yn gallu dod, a peri bod dy air di'n dod ato ni, nid mewn gair yn unig, ond hefyd yn yr ysbryd ac mewn nerth ac argyhoeddiad mawr. A da ni ddiolchgar am y ffordd o'r ti wedi bywhau calonau rhai ar hyd y canrifoedd. Da ni ddiolchgar o Dduw'n Tad am y modd nes ti roi dy law ar galon Saceus i'w iachau. Da ni mor ddiolchgar am y claf o'r parlus gafodd i iachau nid jyst o'i afiechyd corfforol, ond gafodd faddau i bechodau ac a gafodd galon newydd. A da ni ddiolchgar o Dduw'n Tad bod rhai ohono ni yn gallu tystio i'r un peth fod yn wir heddiw, i ti ddod ato ni yn dy drigaredd, pan oedden ni ar goll, pan oedden ni mewn tywyllwch. Mi nes di ddod a'n ffeindio ni, mi nes di ddod a rhoi goleuni i ni. Mi nes di ddod a rhoi bywyd i'n calonau meirw. A da ni mor ddiolchgar gan gydnabod mae gras yn unig sydd y tu ôl i hwn. Doedden ni'n mynd i heiddi fo am eiliad. Allu derbyn yn mawl a'n diolch ni y bore yma o'r newydd. A caniatáu ni y bore yma o Dduw'n Tad trwy dy drigaredd i lawenhau eto yn y maddeuant sydd yn dod, sydd yn llifo o'r nef tuag at rai fel ni. Oherwydd, da ni'n gorfod cyfaddef yr wythnos dwytha i ni grwydro mewn cymaint o ffyrdd. Rhoi ni sicrwydd yn calonau felly o Dad, fod y faddeuant di wedi'n cyrraedd ni, yn bod ni o Dduw'n Tad yn eiddo i ti. Da ni'n gweddio o Dduw'n Tad dros rai sydd efallai ddim eto wedi profi sicrwydd i bod nhw yn blant i ti. Dyn nhw ddim eto wedi dod i'r fan lle maen nhw yn gallu deud dy fod ti wedi maddau i beia nhw. A da ni'n gofyn o Dad ar ei ti weithio ni calonau nhw ac ar ei ti harwain nhw Dduw'n Tad i'r fan lle maen nhw'n agored gyda fron yn cyfaddau i bai ac yn pwyso ar y maddeuant sydd i'w gael yn unig yn yr un sydd wedi talu pris yn beia. Yn pwyso Dduw'n Tad ar yr arglwydd Iesu Grist. Wrth ddod gyda fron, da ni'n cydnabod fod ganddo ni anghenion, da ni am eu cyflwyno nhw i ti o Dduw'n Tad. Da ni'n ymwybodol o rai yn yr eglwys, a rai'n gysylltiedig ar eglwys hon, sydd yn dioddau afiechyd a hyd yn oed yn yr ysbyty mewn angen mawr. A da ni'n gweddio Dduw'n Tad dyfendith ar nhw, ar y meddygon a'r nyrsys iddyn nhw, fedru trin nhw yn iawn, ac yn gweddio Dduw'n Tad y bydd y law arnyn nhw daioni, bod nhw'n profi dy ras, a bod nhw'n profi dy gariad mewn ffordd real iawn ar y funud yma. Yr un modd o Dduw'n Tad, da ni'n cofio'n byd, mewn arbennig am
yr Almaen a rhai gwledydd yn Ewrop lle mae y llifogydd mawr wedi creu'r fath ddinistr yn ystod y dyddiau dwytha yma. Cyngweddio ddiwn tad am gymorth i'r rhai sydd yn ceisio dod â threfn i'r anhrefn sydd yno ar y funud. A da ni'n gweddio ddiwn tad dros dy eglwys yn y byd, dy eglwys yn y wlad a'n heglwys ni o ddiwn tad yma. O Dduw, bydd yn drygarog. Arwain ni yn dy ffordd. Gad i ni fod yr hyn da ni fod fel dinas wedi gosod ar fryn yn oleuni i'r gymdeithas. Ac os gwali di fod yn dda, neu di'n harwain ni wrth ni chwilio'r ffordd ymlaen fel eglwys efo yn gilydd. Ac i'r perwyl hyn, da ni'n gweddio bydde di bore yma'n siarad efo ni trwy dy air. Gad i'r gair y bore yma siarad efo pob un ohono ni mewn ffordd fydd yn gwneud ni yn bobl sy'n dy gared i yn fwy ac yn dy ddilyn di'n agosach. A gad i ni fel eglwys gael tyfu mewn adnabyddiaeth ohono ti, tyfu hefyd mewn gallu i ddwyn tystiolaeth i'r gymdeithas a thyfu mewn nifer wrth i bobl eraill gael ei denu ato ni o arglwydd yn Duw. Da ni ddim yn gallu denu nhw. Ti yn unig trwy'r ysbryd sy'n gallu dod â nhw yma. Felly tyrd a peri bod nhw wrth i bodd yn cael dod i ymuno i fod yn rhan o'r gymdeithas yma sydd yn ceisio byw gogoniant i denw. Clywni o ddiwn tad. Madden beie a derbyn yn diolch am dy holl ddaioni trwy Iesu Grist yn harglwydd a'n gwaredwr. Amen. Fe gadwch i ni wrando ar air y Duw. Dwi am ddarllen unwaith eto o lythyr cyntaf Paul at y Thessaloniad a'r bennod gyntaf. Dyma'r drydedd wythnos i ni fod yn darllen y bennod yma. Fyddwn ni'n symud ymlaen i'r bennod nesaf y tro nesaf. Llythyr gyda Paul at y Thessaloniad a'r bennod gyntaf. Paul a Silvanus a Timotheus at eglwys y Thessaloniaid yn niwd y tad ar arglwydd Iesu Grist. Gras a thangnefedd i chi. Rydym yn diolch i Dduw bob amser amdanoch chi oll, gan eich galw i gof yn ein gweddiau. A chofio'n ddi-baid ger bron ein Duw a'n tad am weithgarwch eich ffydd, a llafur eich cariad, a dyfalbarhad sy'n tarddu o'ch gobaith yn ein harglwydd Iesu Grist. Gwyddom gyfeillion annwyl gan Dduw, eich bod chi wedi'ch ethol, oherwydd nid ar air yn unig y daeth atoch yr efengil yr ydym ni'n ei phregethu, ond mewn nerth hefyd. Ac yn yr ysbryd glân, a chydag argyhoeddiad mawr. Fe wyddoch chithau hefyd pa fath rai oeddem ni yn eich plith ac eich mwyn chi. Deithoch chi'n efelychwyr ohonom ni ac o'r arglwydd Iesu. Gan i chi dderbyn y gair mewn gorffrymder mawr ynghyd â llawenydd yr ysbryd glân. Felly deithoch yn esiampl i bawb o'r credinwyr ym Macedonia ac yn Achaia. Canis, oddi wrth i chi yr atseiniodd gair yr arglwydd. Ac nid y Macedonia ac Achaia yn unig y mae eich ffydd chi yn nyw wedi mynd ar led ym mhob man. Fel nad oes angen i ni ddeud dim. Oherwydd mae pobl ohonynt eu hunain yn sôn amdanom y fath erbyniad a gawsom i'ch plith ar modd y troesoch at Dduw oddi wrth ei lunod, i wasanaethu y gwir Dduw byw, ac i ddisgwyl ei fab o'r nefoedd, y mab a gyfododd ef oddi wrth y meirw, sef Iesu, yr un sydd yn ein gwaredu oddi wrth ydy gofaint sydd i ddod. Dyma air yr arglwydd. Wel, cyn i ni dreulio chydig bach amser yn meddwl am ail hanner y bennod yna, dyn ni am gael emyn arall
O arglwydd da, argraffa dy wirioneddau gwyw yn rymus ar fy meddwl i aros tra fwy byw. Mwy parchus boed dy ddeddfau, mwy annwyl nag erioed, yn gysur bont i'm calon, ac yn llusern wyw i'm troed. Wel, os ydych Beiblau gynnwch chi, yna trowch at y benod o'n i'n ei darllen i cyntaf Thessaloniad y benod gyntaf. A falle, byddwn ni'n sôn am dipyn o'r benod yna a'r benod nesaf, mae'r wythfed adnod yn adnod i ni falle ganolbwyntio'n sylw arni. Canesoddi wrth i chi yr atseiniodd gair yr arglwydd. Ac nid y Macedonia ac yn Achaia yn unig, y mae eich ffydd chi yn ei wedi mynd ar led ym mhob man, fel nad oes angen i ni ddeud dim. Y drydedd o'r gyfres yma lle da ni'n edrych ar y llythyr yma yn meddwl am y berthynas agos yma oedd rhwng Paul a'i gydweithwyr a'r eglwys yn Thessalonica. Oedd hi'n berthynas glos, oedd hi'n berthynas gynnes. Yn amlwg oedd nhw'n meddwl llawer yr apostol a'i gydweithwyr, oedd Paul a Silas a Timotheus a gofal mawr ac meddwl mawr o'r Cristnogion yma. A da ni'n ceisio meddwl, wrth gwrs, yn y cyfnod yma, wel, pa fath o weinidog da ni'n dymuno i gael wedi mi ymddeol. Sut fath o weinidog fydden ni'n gallu ymateb iddo fo? Ond un peth sydd wedi dod yn amlwg wrth i ni drio meddwl trwy hyn, ydy bod yna gwestiwn arall, pa fath o eglwys ydyn ni? Pa fath o bobl ydyn ni? Ac wrth gwrs, rwan mae'r ffaith bod gwaith mawr angen i wneud ar yr adeilad hefyd yn gwneud i ni holi. Ydy'r adeilad sydd ganddo ni yn adeilad addas, yr adeilad o'r fath orau fedrwn ni gael ar gyfer yn tystiolaeth ni fel eglwys, bod ni'n gallu cyflawni'n gwaith fel eglwys. Dwi'n meddwl, newn ni byth gael adeilad perffaith, ond ydy'r adeilad yn un gallwn ni i ddefnyddio'n iawn, achos nid yr adeilad ydy'r eglwys yna, pobl ydy'r eglwys. A da ni'n gwybod fod yna adegau pryd mae Cristnogion wedi gorfod cyfarfod mewn ogofau. Mae Cristnogion wedi gorfod cyfarfod yn y catacombs o dan ddinas Rhufain, achos bod nhw ofn yr awdurdodau. Da ni'n ymwybodol bod yna rai wedi gorfod cyfarfod mewn jyst mae rhyw lanerch yn y goedwig, achos bod nhw'n gorfod cyfarfod yn ddirgel ar eglwys dan fendith fawr, beth bynnag fo'r man lle maen nhw'n cyfarfod. Yn cyflwr ni fel pobl sydd yn cyfri fwy na chyflwr unrhyw
adeilad. A felly, da ni'n holi eto heddiw. Beth oedd yn arbennig am y Cristnogion yn Thessalonica? Oedden ni gwneud nhw'n rhai, roedd Paul a chymaint o feddwl ohonyn nhw. Dyna'r cwestiwn da ni eisiau, sy'n ni cael yr nesaf. Dyna'r cwestiwn, pa fath o ffydd oedd gan y bobl yma? Oherwydd, mi oedd y gair wedi dod atyn nhw, nid mewn gair yn unig, ond yn nerth yr ysbryd gydag argyhoeddiad mawr, ac oedden nhw wedi dod i gredu, oedden nhw wedi dod i roi ffydd yn yr arglwydd Iesu Grist. Pa fath o ffydd oedd y ffydd yna? A pa fath o ffydd sydd ei angen arno ni? A'r pwynt cyntaf, oedd ei ffydd nhw yn ffydd oedden nhw'n barod i dalu'r pris amdano fo. Chyma, weithiau, da ni'n mynd i rwle a mae yna rhywbeth anusgwyl yn digwydd a da ni'n sy'n sylweddoli o mae hyn yn golygu mwy nag o'n i'n feddwl. Mae yna bobl yn does wedi mynd ar wyliau dramor, oedden nhw'n dweud, mae rheoli'n rhyddhau, da ni'n cael mynd ar wyliau dramor. A maen nhw wedi mynd i Ffrainc, maen nhw wedi mynd i Ynysoedd Sbaen ac yn y blaen. Ond dyna, yr wythnos diwethaf, dyma yna gyhoeddiadau yn dod. Cyhoeddiad bod rhaid i bawb sydd wedi mynd i Ynysoedd Sbaen, bod rhaid iddyn nhw hunan ynysu ar ôl dod adre o fori ymlaen. A pobl mewn panic, diar mi, ydyn ni'n gorau mynd adre'n gynt. Beth sy'n mynd i ddigwydd? Mae'n mynd i gostio i ni. Os ni'n gorau hunan ynysu am 10 diwrnod ar ôl cyrraedd adre. A rhai mynd i Ffrainc yn meddwl, reit, os da ni wedi cael brechiad llawn, pan ddawn ni nôl, fydd dim rhaid i ni hunan ynysu. A wedyn y Llywodraeth yn dweud, na, mae rhaid i chi hunan ynysu ar ôl i chi ddod o Ffrainc, hyd yn oed os da chi wedi cael y 2 ddos o frechiad. Mae'n mynd i gostio mwy, a mae rhai wedi cwyno ynglyn hynny, ac eraill yn gwybod. Wel, ni'n gwybod os oedden ni'n mynd dramor gallai'r Llywodraeth newid ar amodau, ac oedden nhw wedi meddwl o flaen llaw am y gost. Pan da ni sôn am ddod at yr arglwydd Iesu Grist, da ni sôn am rhywbeth sydd ar un olwg yn gallu swnio mor ddeniadol. Da ni'n cael bywyd am wneud dim byd mwy na rhoi'n ffydd yn yr arglwydd. Ac eto, mae rhoi'n ffydd yn yr arglwydd yn golygu bod ni bellach yn ei gymryd o fel arglwydd. Mae'n gallu costio. Ac yn sicr roedd pobl Thessalonica yn deall hynny. Pan ddoth Paul a Silas i'r fan, doedd dim cwestiwn ynglyn â difrifoldeb derbyn i neges, rhoi'ch ffydd yng Nghrist. Oedd yr olwg ar y ddau i ddechrau, yn ddigon i ddangos i bod nhw wedi dioddau, oedden nhw wedi cael eu chwipio yn Philippine, doedden nhw. Y chwipio difrifol yma oedd yn golygu bod yna anafiadau ar eu cyrff nhw. Ac oedden nhw falle, pan oedden nhw yn eistedd, oedden nhw'n gorfod eistedd yn ofalus oherwydd doluriodd ar eu cefnau nhw ac yn y blaen. A wedyn yn reit fuan ar ôl hynny, dyma na reiat yn codi yn Thessalonica i hunan, yn cwyno cen figenodd yr Iddewon ac wedi cael gafel ar raid i Herod y blisygyrwyr ysgwarau Casglyn Dor, dechreuant greu terfysg yn y ddinas. Ymosod asant ar dŷ Jason. A cheisio dod â Paul a Silas allan ger bron y dinasyddion, a wedi methu dod o hyd iddyn nhw, llusgasant Jason a'r rhai credinwyr o flaen llywodraethwyr y ddinas. Mae aflonyddwyr yr ymerodraeth wedi dod yma. Oedd yr hanes wedi mynd o'i blaen nhw, bod pobl yma oedd yn dilyn Iesu Grist, yn arddel Iesu Grist, oedden nhw yn aflonyddwyr, oedden nhw yn bobl oedd yn creu trwbl, felly rhaid i ni i herlyd nhw, rhaid ni stopio nhw. A doedd dim cwestiwn fan yma fod dilyn Crist yn costio. Ac edoedd rhain yn barod i wynebu'r gost. Adnod 6.
gan i chi dderbyn y gair mewn gorthrymder mawr. Doedd y gorthrymder ddim di stopio nhw. Mi oedd Iesu di sôn yn ameg yr heir yn doedd am yr had yn disgyn ar dir creigiog, lle doedd dim dyfnder deiar, dim lle i fwrw gwreiddiau. Dyma rhai sy'n derbyn yr had a dir creigiog, pan glywed trwy'r gair, derbyniad efo'r ei hunion yn llawen, ond nid oes ganddyn wreiddyn yn ddyd ei hunain a thros dro y maent yn para. Pan ddaw gorthrymder neu erlyd o achos y gair, fe gwympant ar unwaith. A mae'n amlwg bod Paul yn poeni. Oedd o'n bryderus am Gristnogion Thessalonica. Oedd o'n gorfod i gadael nhw oherwydd y trafferth oedd wedi codi. Ac wrth i gadael nhw, dyma fo yn meddwl, wel, be fedra i wneud? Dyma fo'n cael ei ddanfon i Athen achos oedd yna drwbl yn codi ble bynnag oedd o'n mynd. Ond dyma fo'n mynd off i Athen a dyma fo'n danfon Timotheus yn ôl atyn nhw. A dyma nhw'n pasio'r prawf. Mae o yn deud wedyn yn mae'n deud yn y drydedd bennod a'r 6ed adnod. Mae Timotheus newydd ddod atom oddi wrthych a rhoi'r newyddion da ynglyn â'ch ffydd a'ch cariad chi. A mae'n deud fod gennych goffa da amdano bob amser a'ch bod yn hiraethu cymaint am yn gweld ni a gyda dymuniau am eich gweld chi. Hynny di yr erlyd, bod nhw'n sylweddoli bod credu'n costio, oedden nhw'n barod i dalu'r pris. Oedd ganddyn nhw ffydd oedd yn barod i dalu'r pris. Rwan, da ni mewn sefyllfa lle da ni ddim yn cael yn herlyd. Chi'n cofio, yn yr rai yn China yn cael ei herlyd. A falle bod chi'n cofio pan mae rhain yn China yn dod yn Gristnogion, maen nhw'n cael ei bedyddio, maen nhw'n cael holi cwestiynau cyn ei bedyddio, cwestiwn am a dyn nhw'n credu yn yr arglwydd Iesu ac yn y blaen, ond maen nhw hefyd yn cael ei holi cyn iddyn nhw gael ei bedyddio. A ydych chi'n barod, os oes galw am hynny, i wynebu carchar mwyn y ffydd a hyd yn oed i farw mwyn y ffydd. A mae'n gwestiwn real. Mae'n gwestiwn real. Mae'n da ni ddim yn wynebu'r sefyllfa honno yn aden ar y funud yn y wlad yma. Ac eto, os gynddon ni ffydd sydd yn deud, mae Crist yn dod yn flaenoriaeth beth bynnag ydy'r gost. Chi'n mynd i gymryd enghraifft eithafol. Cyn i mi ddod i Fangor, o'n i mewn eglwys lle os oedd rhywun eisiau priodi, yna fydden nhw troi fyny yn y capel am ychydig wythnosau mwyn cael priodi yn y capel. Os oedden nhw eisiau cael bydyddiau plant, oedden nhw'n addo'r byd y pryd hynny, addo bydden nhw'n ffyddlon i'r capel, ac oedden nhw'n dod am ychydig wythnosau, wedyn fydden ni'n mynd gweld nhw. Peidiwch a chymryd eich carmarwain, meddai Paul wrth y Galatiad. Ni chaiff Duw mwy watwar. Oherwydd beth bynnag mae rhywun yn ei hau, hynny hefyd y bydd yn ei fedi. Dwi'n ffydd ni yn barod i wynebu'r gost o fod yn dilyn yr arglwydd. Yn ail ac yn debyg iawn i'r pwynt cyntaf, ffydd oedd yn effeithio ar eu bywydau nhw oedd ffydd y bobl yma. Ffydd oedd yn effeithio ar eu bywydau. Ga i ddechrau trwy holi cwestiwn os feddwl am y pwynt yma. Pa mor wahanol fydda'ch bywyd chi yn edrych heddiw os chi ddim wedi credu? So chi erioed wedi rhoi eich ffydd yn yr arglwydd sgris, so chi erioed wedi credu, a mae ffordd fydda'ch bywyd chi'n wahanol i'r hyn ydy o heddiw. Dwi'n ymwybodol, mae hwn yn gwestiwn anodd i'w ateb, yn gwestiwn heriol efallai.
A dwi ddim yma i bwyntio bys chwaith. Dwi'n holi'r cwestiwn fy hunan. A mae'n heriol, hynny di, taswn i ddim di credu, wel, dwi'n gwybod i ddechrau fyswn i mewn job wahanol. Ond pa wahaniaeth amlwg sydd yna yn y mywyd i, y mod i wedi credu? Mae'n amlwg bod pobl Thessalonica wedi gweld gwahaniaeth mawr yn rhai nhw oedd wedi dod yn ddilynwyr yr apostol Paul. Mae Paul yn sôn ydy yn y drydydd adnod o'r bennod gyntaf am weithgarwch eich ffydd, llafur eich cariad. Oedd dim rhaid i'r apostol ddeud wrth unrhyw fod rhywbeth wedi digwydd i'r bobl yma. A mae pobl ohonynt eu hunain yn sôn amdanom y fath dderbyniad a gawsom i'ch plith. Y modd o troesoch at Dduw oddi wrth ei lunod i wasanaethu'r gwir Dduw byw ac i ddisgwyl ei fab o'r nefoedd. Rwan, y troesoch oddi wrth ei lunod. Mae yna fwy hynny na jyst bod nhw wedi stopio plygio flaen rhyw ddelwe. Chi'n gweld, oedd bywyd y byd Groegaidd yn troi o amgylch yr ei lunod yma. Oedd yr holl ei lunod yn rhan o fywyd go iawn iddyn nhw, achos cyn mynd ar y môr, oedd rhaid iddyn nhw oberthu i Poseidon, i dduw Poseidon. Os oedd eich eisiau gwybod ewyllus y diwiau, yna oedd rhaid mynd i geisio'r oracle yn Delphi, a oedd Apollo, llais Apollo, oedd yn siarad ar ran y diwiau, mynd i siarad trwy'r oracle yn Delphi. Roedd Athena, diwies fawr, yr oedd Athen wedi i adeiladu ar ei sylfaen i mewn rhyw ffordd. Oedd Athena'n gallu rhoi doethydeb i chi. Dyna pam bod Athen mor enwog am i athronwyr ac yn y blaen. A wedyn, os oedd eich gwlad chi mewn rhyfel, yna oedd chi'n aberthu i Athena ac oedd chi'n berthu i Ares. Oedd pob agwedd y fywyd yn cysylltu ag aberthu i'r diwiau yma. Masnach, amaethyddiaeth, iechyd, plant, ffrwythlondeb, pob math o bethau. A'r aberthu yn fwy na jyst rhoi chydig bach o arian yn y casgliad. Oedd y rai chi fynd i'r gwleddoedd yma, y gwleddoedd ofnadwy yma, lle oedd pob math o bethau rhywiol yn digwydd. Oedd bywyd i gyd wedi glymu fyny fan yma. Ac yn sydyn, mi oedd rhain oedd wedi gwrando ar Paul, oedd nhw'n absennol o'r gwleddoedd meddwl. Yn ni'n darllen bod yna wragedd, rhai o wragedd blaenau, gwragedd bonheddig y ddinas wedi dod i credu. A oedd rheini wedi newid i hagwedd tuag at ei gwir. Oedd na ryw sicrwydd yng nghalonnau'r rhai oedd wedi derbyn Iesu fel gwaredwr. Doedden nhw'n ofni'r diwiau ddim mwy. Ac bod nhw'n cael eu dirmygu a hyd yn oed i herlyd achos bod nhw wedi dod i gredu, eto, oedd na ryw dangnefedd ganddyn nhw, ryw obaith ganddyn nhw, ryw lawenydd hyd yn oed wrth gael ei erlyd gan i chi dderbyn y gair mewn gorthrymder mawr ynghyd â llawenydd yr ysbryd glân. Hynny oedd bywyd y Cristnogion yma'n dangos bod na rhywbeth mawr wedi digwydd iddyn nhw. Ac oedd hyn yn wir, yn gyffredinol yn yr eglwys fore. Mae Tertullian, oedd yn un o arweinwyr yr eglwys yn yr ail ganrif. A mi oedd o'n dyfynnu'r paganiad. Y paganiad oedd yn deud, ylwch, gwelwch fel mae'r Cristnogion hyn yn caru ei gilydd. Mae'n hyd yn oed yn barod i farw dros ei gilydd. A da ni'n casau'n gilydd, da ni'n ymladd yn erbyn yn gilydd ac yn y blaen. Dyna oedd y paganiad yn dweud, achos oedd bywydau Cristnogion yma yn wahanol. Beth eto, dyma'r cwestiwn i chi a fi. Yma ffordd fydde yn bywyd ni yn wahanol pen na bydden ni wedi credu yn yr arglwydd Iesu.
Mae'n cwestiwn anodd i'w ateb yn dydy. Ond yn drydydd. Ffydd oedd yn cael ei rhannu oedd y ffydd oedd gan y Cristnogion yma. Oedd yn amlwg fod bywydau'r bobl yn wahanol, ond roedd yn amlwg hefyd pam bod eu bywydau nhw yn wahanol. Doedden nhw ddim jyst yn bobl fwy llawen, yn bobl fwy gobeithiol, yn bobl fwy caredig. Roedd pawb yn gwybod mae cyfrinach i llawenydd oedd Iesu Grist. Canes oddi wrth i chi yr atseiniodd gair yr arglwydd, meddai fo. A sylwch, doedd rhain ddim wedi cael seminarau ynglyn ag efengylu. Doedden nhw'n wedi bod ar gwrs alffa neu darganfod Cristnogaeth. Oedd y gair wedi dod atyn nhw mewn nerth. A roedden nhw rwan wedi pasio'r gair ymlaen i eraill. Oedden nhw wedi gallu deud wrth bobl eraill, o mi glywes i hyn gan Paul, a mae'n newyddion rhyfeddol. Sil diwetha, oedden ni wedi casglu efo'n gilydd fel dilynwyr, a dyma beth aren ni glywed. Mae yna un sydd wedi dod, sydd wedi concro marwolaeth. Mae wedi marw a mae wedi atgyfodi. Ac mae o'n fyw a ryw ddydd mae o'n dod yn ôl. A mae'n dod yn ôl i farnu'r y ddaear. Ac wrth roi yn ffydd, wrth i ni wrando ar y neges yna, fe ddigwyddodd rhywbeth i ni, oedd y bobl ma'n deud. Dim yna rhywbeth yn digwydd yn calonnau ni. Fel John Wesley yn deud, my heart was strangely warmed. Dim yna rhywbeth yn digwydd i ni. A oedden ni sylweddoli, dyma'r gwir. Ac oedden nhw wedi deud wrth bobl be oedd wedi digwydd iddyn nhw. Oedd y gair yn mynd ar led. Efallai bydde ambell un yn deud dim mwy na doedd Andreas wrth i frawd Seimon Pedr. Da ni wedi darganfod y Meseia. A mi fydden eraill yn gallu deud mwy ac yn gallu egluro mwy. Gallu sôn am y tangnefedd newydd oedd wedi dod i'w calonnau. Gallu sôn am fel oedd y ofn yr holl wahanol dduwiau yma wedi diflannu. Gallu sôn am y gobaith oedd ganddyn nhw o fod efo yr arglwydd Iesu Grist. Hynny ydy, doedden nhw'n yn disgwyl i bobl ddod yn Gristnogion trwy ryw osmosis dirgel, jyst trwy fod efo nhw. Oedden nhw'n deud wrthyn nhw. Yn deud wrthyn nhw beth oedd y neges. Ffydd yn cael ei rhannu oedd hi. Achos gair Duw sydd yn newid pobl. Oedd Martin Luther yn agos at ddiwedd i oes yn edrych yn ôl ar y cyfan oedd wedi digwydd. Yr holl chwyldro yma oedd wedi digwydd ac oedd yn parhau i ddigwydd y diwygiad Protestanaeth. A fe ddydodd o, y gair nath o i gyd. Y gair nath o i gyd. Ac unwaith eto, den ni'n gorfod holi sut eglwys ydyn ni. Ydyn ni'n rhannu'r gair yma. Pan nes i Fangor, mi oedd yr eglwys yma efo Ebenezer yn cynnal ymgyrch ffydd i'n dydd bob blwyddyn. Mi fydd yna lyfryn yn cael ei gynhyrchu o dystiolaethau, a fydda'r llyfryn yma yn cael ei rannu i bob cartref ym Mangor ac i nifer o'r pentrefi o amgylch Bangor. Wedyn, mi fydd yna un wythnos lle fydd yna gyfarfodydd pregethu, 3 cyfarfod pregethu, 2 yn Saesneg ac 1 yn Gymraeg. A mi fydd y pobl yn cael ei gwahodd. A chi'n gwybod, pan symudes i yma, oedd dad yn reit bryderus amdana'n dod fan yma. Oedd yn poeni dipyn, oedd yn meddwl, ydy Dafydd yn gwybod be mae'n neud yn dod i'r sefyllfa yma, achos eglwys fach iawn, ansicr ynglyn â pa fath o gyflog o'n i'n gallu cael ac yn y blaen. Ond na rhywun yn byw ym Mangor, oedd wedi bod yn coleg efo dad, i ddweud i gwir yn cydletua efo dad. Dyfnall Morgan. A Dyfnall yn deud wrth dad,
wrth dad, ti'n gwybod, meddwl wrth dad, mae'r eglwys yma, mae Dafydd yn dod atyn nhw. Mae'n eglwys o bobl dda. Mae'n eglwys o bobl sydd o ddifri ynglyn â'r ffydd. Oedd hynny'n gysur mawr i dad. Oedd y gair yn mynd allan ym Mangor. Rwan, dwi'n mynd deud y dylen ni fod yn gwneud yr un math o ymgyrch rwan, ond mae'n gwneud i ni holi yn dydi sut ydyn ni'n cyflawni'n comisiwn fel eglwys i bregethu'r efengyl i bob creadur. Mae yna waith yn digwydd, oes. Mae'r efengyl yn cael ei phregethu i blant a ieuenctid yr eglwys yma. A mae hynny'n beth cwbl gadarnhaol. Mae'r gair wedi bod yn mynd allan ar y we yn ystod y flwyddyn dwytha yma. A mae hynny'n beth cwbl arbennig a gwerth i ni barhau i weddio bod y gair yn dwyn ffrwyth. Ond ydyn ni'n gwneud popeth dyn ni fod wneud i rannu'n ffydd? Beth yma'n bersonol, ydyn ni'n llwyddo i rannu'r ffydd yn bersonol efo pobl? Beth am rhywlas, dyn ni yn rhywlas am rai wythnosau, beth bynnag rwan. Sut fedrwn ni fod yn fendith i bobl rhywlas, fel bod nhw hefyd yn cael clywed y newyddion da am waredwr? Beth am y cynlluniau cyn i weinidog newydd gyrraedd? Os yna bethau gallwn ni wneud fel eglwys a pethau gallwn ni wneud fel unigolion, bydd yn golygu bod yn tystiolaeth bersonol ni a tystiolaeth yr eglwys yn mynd allan mewn rhyw ffordd. Achos yr eglwys ydy'r un sefydliad sydd yn byw nid jyst ar gyfer ei haelodau, ond yn sefydliad sydd yn byw ar gyfer y rhai tu allan i aelodaeth. Achos da ni eisiau iddyn nhw hefyd ddod i brofi gras a thrigaredd Duw. Dyna sut eglwys oedd eglwys Thessalonica. Oedd ganddyn nhw ffydd o ddim yn cyfri'r gost, oedd yn deud beth bynnag mae'n gostio, da ni'n dilyn Iesu. Oedd ganddyn nhw ffydd oedd yn newid i bywydau ac oedd i bywydau nhw'n dod dan arglwyddiaeth Iesu Grist. Gwneler dywyllus oedd y ffactor fawr yn ei bywyd nhw, ac oedd hi'n ffydd oedd yn cael i rhannu. Gadewch i ni fod yn ceisio dangos yn ffydd. A gadewch i ni wrth wneud hyn weddio, bod y gair yn atseinio, nid mewn gair yn unig, ond mewn nerth hefyd, ac yn yr ysbryd glân, a chydag ar gyhoeddiad mawr. Gadwch i ni droi at emyn i gloi. Emyn sy'n alwad i ni fel eglwys i wneud be da ni fod yn wneud. O eglwys cod a gwisg darfogaeth di, gwrando alwad Crist ein brenin, rhai ddwan sy'n awr yn dyrfa hi, cryfder Duw sy'n nerthyn byddin, ac ymlaen. Amen.
Gadewch i ni roi'n hunain yng ngofal yr arglwydd. Fe ddywedodd Iesu, peidiwch ag ofni fy mhraidd bychan, oherwydd gwelodd eich tad yn dda roi i chi'r deyrnas. Caniatáu ni felly o dad, i geisio'n gyntaf dy deyrnas di, ac i fod yn hyderus dawel, y byddi di yn rhoi ni'r cyfan dyn ni angen i fewn ddiogel yn dy gwmni, a than dy adain. Amen.